Lamsogo jotono Swrang Chatini Kokborok koktwmao nokni logi tongo ang Onita, tinini Kokborok koktwma rok wngkha. Montri okrani habanogo Hangkorpha tei Hangkor Police dagiphang rok bai swrang salo kokchap panda khlaikha hasteni Montri okra Doctor Manik Saha. Tongkosong lukurokni jwngjal yakakna bagwi Montri okrani habanogo Hangkorpha tei Hangkor Police dagiphang rok bai swrang salo kokchap panda songchajakha. Kokchap pandao tongo hasteni Montri okra Professor Doctor Manik Saha. Amchaio je je jwngjal tongo, a jwngjal rok dati yakakna bagwi yapri romjaknani kok rok twiwi tini kokchap pandao achukha hasteni Montri okra Doctor Manik Saha. March talni 29 salmario Udaipuro kaisa kotorma mass gathering wngnai saklaikha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Gamaria kamini community hall o Gomoti Hangkor level mass gathering khlaina bagwi kok chaplaikha swrang salo. Kok chap pando phai manjak phaikha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Manjak phaikha MDC Sodagor Koloi no khobwi Tipra Mothani kubunni juda juda adongrok. Koktwma thumnaini bwskango phaiwi TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia sapaikha, o March talni 29 salmario Udaipuro kotorma mega mass gathering eba kuthumung panda khlaijaknani thangwi tongo Tipra Motha Gomoti Hangkorni bwkhaktwi. O mass gathering o joto lukurok manjagwi naithotok tei chwngsacha khlaiwi tisana bagwi kobokha koktwma thumnairokni bwskango phaiwi TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Bo teibo saka, bubagrani twidulmung bai manthai soktairok sanna bagwi teibo bahai khe phan kwrak khlai mano, thansano bahai khe kwrak khlai mano, abono naharmung. Bubagrani twiphang bai manthai soktai maniya hinkhe kebo kunu bodol, kebo kunu neta chini manthai chwngno rwi manglak hwnwi kok saka TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Haini bagwi Tipra Motha bodolni phan phunuknani bagwi omono puila Gomoti Hangkoro Tipra Mothani kaisa kotorma rally songchajaknani thangwi tongo. Tei o rally no chwngsacha khlaiwi tisana bagwi joto borokno kobokha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Jotono media ni bisingtwi kaisa kobokmung. Chwng tini o jagao Maharani Chelagang amchaini Maharani Bazar ganao chwng kaisa meeting achuklaikha. Bwskang 29 March chini Gomti district ni kaisa mass gathering kotorma lukuthum panda khainani bagwi chwng oro achuklaikha. Oro jaga phaisok phaikha chini district president Sodagor Koloi, tei honorable MDC Uttom Onu, tei bo David Murasing, phaisok phaikha chini oroni kwbangma district committee ni leaders rok tei bo MLA rok, EM rok phai tongo lamao. Tophano chwng discussion paikha. Bahai khe chwng 29 tarik March o chwng chini oroni o at least 25,000 chwng Udaipur o kaisa jonosabha kotor khainani bagwi chwng planning nakha. Joto constituency o no chwng target bo rwkha, 4000, 5000, omo hai khe jotono block president rok bo gosekha je borokni amchaio jate 4000, 3000 chanja je target tongmani no borok fill up khainai. Naharmung kaisa no chini bubagrani netritwe chwng bahai khe chini dophani je manthairokno sanani thani o teibo kwrak phan bari rwmano, thansano chwng teibo kwrak khaimano, omono chini naharmung. March talni 21st salmarini simi 1st April jora wngnai Bidhan Sabha Odhibeshon. Puilani salo supplementary budget ni yagulo 25-26 rang bisi budget phunukjaknai swrang salo kokchap panda khlaiwi o kok chapjakha hwnwi soi khna rwkha Montri Ratan Lal Nath. O March talo phainai bwskangni 21st March ni simi haste Bidhan Sabha budget odhibeshon chengnai 1st April jora. 21st March ni simi 1st April sal chinini bisingo 21st, 24, 25, 26, 27 tei 28, 29 March tei 1st April Bidhan Sabha Odhibeshon wngnai. 21st March o odhibeshon ni puila salo supplementary budget phunukjaknai. Aboni yagulo Bidhan Sabha o 2025-26 rang bisini bagwi budget phunuknai Rang Montri Pranojit Singho Rai. Kisa jorani yagulo chengnai Bidhan Sabha o swngmung phirokmung. Srang salo Bidhan Sabha Business Advisory Committee ni bwkhaktwi songchajak kokchap pandani bisingtwi odhibeshon twi kok chaplaikha. Kok chaplaima pandao phai manjak phaikha Bidhan Sabha ni Speaker Biswabandhu Sen, Vice Principal Ram Prasad Pal, Montri Sushanta Chowdhury, Montri Animesh Debbarma, MLA Kalyani Saha Rai, LOP Jitendra Chowdhury, Congress ni MLA Birojit Sinha tei juda juda adongrok. Srang salo BSC kokchap pandao kebengnai bodolrok Bidhan Sabha odhibeshonni sal kwbang khlainani sanmung tisalaikha. Kebengnai bodolni kok narwgwi tei salsa kwbang jora bangriwi rijakha. Laithanai bisi 15 tei bisi 20 romwi omono puila sal kwbang khlai rijakmani. O salo kokchap pandani paithago o kok saklaikha Montri Ratan Lal Nath. Bo teibo sakha, odhibeshonni jora jeswk kwbang tongnai aswkno jwngjal twiwi koklam salai manbainai. Haini bagwi yapri romjakha hwnwi sakha Montri Ratan Lal Nath. Byte 41 ni simi 2.05. O salo Montri Ratan Lal Nath sakha, budget odhibeshono kaibwswk haphangni bill tongnai abo twiwi tabukbo srai srai wngya kho. Haphangni bill sok paima yagulo Bidhan Sabhani Speaker Biswabandhu Senni sakao barja yapharjaknai hwnwi sakha Montri Ratan Lal Nath. Montri Ratan Lal Nath bo teibo kok satani sawi khwnarwkha. Bwskang salo budget odhibeshonni sal teibo bangrijaknai hwnwi sai khwnarwkha bo. আজকে BSc meeting হয়েছে অধ্যক্ষ মহোদয়ের সভাপতিত্বে এবং উপাধ্যক্ষ ছিলেন। আমাদের বিএসসি মেম্বার যারা রয়েছেন, আমি যেমন রয়েছি, সুশান্ত চৌধুরী সাহেব রয়েছেন, আমাদের অনিমেষ দেববর্মা ছিলেন, আমাদের চিফ হুইপ, আমাদের কল্যাণী সাহা রায় উনিও ছিলেন, রামপদ জমাতিয়া উনিও ছিলেন, বিরোধী দলনেতাও ছিলেন এবং বিরোজিৎ সিনহা কংগ্রেস দলের উনিও ছিলেন। আমরা আজকে এই বিএসসি মিটিংয়ে সিদ্ধান্ত নিয়েছি, যেহেতু বাজেট অধিবেশন, বিরোধীরা দাবি করেছে প্রতিটি ওয়ার্কিং ডেট যেন থাকে, যেমন সোমবার থাকুক, মঙ্গলবার থাকুক, বুধবার থাকুক, বৃহস্পতিবার থাকুক, শুক্রবার থাকুক। আমরা শুরু করছি শুক্রবার থেকে, 21 মার্চ থেকে শুরু হচ্ছে। ওনারা বলছেন যে আপ টু শুক্রবার, মানে শুক্রবার শুরু হবে, আপ টু শুক্রবার যেন শেষ হয়। আমরা বলছি না, এবার আরও বাড়িয়ে দেব। আমাদের ট্রেজারি বেঞ্চ থেকে আমরা করেছি, এটা একদম 21 মার্চ শুরু হবে, শেষ হবে 1 এপ্রিল। বিরোধীরা যে দাবি করেছে, এর থেকে একদিন বেশি করিয়ে দিয়েছি। বিরোধীরা দাবি করেছিল শুক্রবার থেকে শুরু হবে, শুক্রবারে শেষ হোক। আমরা বলছি না, শুক্রবার থেকে শুরু হবে, আগামী মঙ্গলবার পর্যন্ত চলুক। স্বাদে ভরা, ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Srang salo Karamchara IPFT division ni bwkhaktwi Monu Revenue Habanogo kokchap panda songchajakha. Kokchapmungo phai manjak phaikha IPFT ni achukphang Prem Kumar Reang no khobwi Karamchara IPFT division ni president Pranay Debbarma tei juda juda adongrok. Twrwk twrwk haino hai Tipraland ni sanmungno khorang riwi haste gwnangwi khorang pirani naharmung twi phan thonlai, abo hai kheno tabuk bwskang phainai talo khorang manjunani bagwi khorang tisanani bagwi tini Karamchara IPFT bwkhaksini bwkhaktwi Monu Revenue Dak Bangla o kok chaplaikha, aro phai manjakha IPFT ni achukphang Prem Kumar Reang no karwibo Karamchara IPFT division ni Kasko Pranay Debbarma, Samono bwkhaksini IPFT ni president Surodip Debbarma no khobwi division ni tangphang adong adongjwk song. Tamo naharmung twi tini Monu o tini kok chaplaimani achuklaimani panda. Belai belai no hambai. Tini party IPFT Karamchara Division Committee bai party IPFT Central Committee ni wngwi kaisa visit. Khe abo tini sudu Monu o ya, thangnai 10 tarik ni simi kaisa party IPFT ni president team chwng sara Tripura tour khainani hinwi chwng chengkha. Prothom dap ni kaisa chini tour ni je program, abo khe nini Korbok, 10 tarik Korbok, ebong 11 tarik Gandachara, tei 11 tarik ni sarigo Ganganagar, tei tini 12 tarik, tini khe nini aro Karamchara, hingkhe tini khna hingkhe to Kumarghat Kailasahar Division Committee IPFT bai, abo 13 tarik hingkhe Kanchanpur o, abo 14 tarik salsa rest, 15 tarik hingkhe kaisa joining program tei rally kotor wngnai Kanchanpur Division Committee bai, abo suda aro division mangno, omo hai khe chini kaisa program najak, tei program mutabek tini ang 12 tarik phungni 9 ta ni simi Karamchara Division Committee bai oro achukjak. Tei oro achuk thani ani kwbangma ani leader rok, nini bwrwi bodol ni, tei chini party ni, tei oro nini oro Karamchara Division Committee ni, chini joto tangphang twiphang rok bai malaikha, onek koklam wngkha, miya sari ni simi alochona khaigwi, tini khe chwng officially tabuk chini meeting paijak, meeting paigwi norok bai kok salainani kaisa jora mamani belai belai ang kha tongthok kha. Ma hinmale party IPFT 2009 ni simi jebabe andolon khai phaimani, abo andolon khai phaimani bisingo bibhinno somoyo no uthon pothon abo jekono rajnitik dol ni no tongo. Phiya party IPFT ni 2009 ni simi phaigwi tini jora tei kaham no tongo. Baksa sago IPFT kwrwi kha, IPFT komor kha. Tipra Motha phaikhe IPFT komor kha na, abo kok ya. IPFT Tipra Motha phaiya phubo omo hai uthon pothon wngo, abo swabhabik jekono rajnitik dol ni. Phiya chwng tabuk je IPFT tabuk ni je chwng, je chini leader, tabuk je tongnai, chwng abono uansukjak, chwng tei chini party IPFT no chwng omo hai birmano chwng tai klai riya hinwi chwng saktharwi samung khailaimani bisingtwi o tabuk joto jagao no, jemon Koromsora din salsa khe kwrwi kha. Orthat maknwi maktham tongo, o maknwi maktham pho okhorok liya. Montri Tinku Roy ni manjakmung bai coach rokno logio twiwi phwrwngmung banda songchajakha NSRCC hall o. Tripura Sports Council and Advisory Committee ni luajimung bai srang salo coach rokno logio twiwi salnwini bagwi phwrwngmung panda songchajakha NSRCC hall o. Aro phai manjak phaikha Montri Tinku Roy, manjakha gymnastic Dipa Kormokar no khobwi Sukanto Ghosh tei juda juda adongrok. উদ্যোগে যে কোচিং সেন্টারগুলো রয়েছে আমাদের গোটা রাজ্যে, সমস্ত সেন্টারে যারা কোচরা রয়েছে তাদের প্রশিক্ষণ শিবির দুদিন চলবে। এটা আজকে এটার শুভ উদ্বোধন হলো। আগামীকালকে পর্যন্ত এক্সপার্ট যারা রয়েছেন, আমাদের সিনিয়র কোচ যারা রয়েছেন, তারা তাদেরকে গাইড করবেন কী করে ট্রেনিং করানো, কী করে কোচিং সেন্টারগুলো পরিচালনা করা। এই ডেডিকেটেড সেন্টারগুলো আরও যেন উন্নয়ন করা যায়, সেখানে যেন ভালো প্লেয়ার আরও বের করে আনা যায়, তার জন্যই আজকের এই প্রশিক্ষণ শিবিরের আয়োজন করা। Montri Shukla Charan Noatia ni manjakmung bai srang salo Bilonia Sachin Debbarman Auditorium Hall o hayung ha bwrwirokni sal palaikha. Joto bwrwirokno borokni manthai soktai rwnani phan rwnani kok pirmung pirwi haste beremni hayung ha bwrwirokni sal palailaikha Bilonia Sachin Debbarman Auditorium Hall o. Srang salo District Administration, District Social Welfare and Social Education tangbedekni luajimung bai chati kwthar mwswngwi hayung ha bwrwirokni sal palaikha. Chati kwthar mwswngwi pandano chengwi rwphaikha Montri Shukla Charan Noatia. Srang salo Hangkor Porishod tei Social Welfare tei Social Education tangbedekni bwkhaktwi South Hangkorpha Smita Mol MS no borom yapharlaikha. Montri Shukla Charan Noatia no karwibo o pandao phai manjakmani nukjakha Hangkor Sobhadhipati Deepak Dotto, Hangkorpha Smita Mol MS, Bilonia Pur Porishod ni Chairperson Nikhil Chandra Gop no khobwi juda juda adongrok. এই অনুষ্ঠানের মাধ্যমে আমরা আমাদের যারা এই জেলা বা আমাদের রাজ্যে যারা নারীরা আছেন, তাদেরকে আমরা যে কোনো প্রকারে তাদের অধিকার দেওয়া এবং তাদেরকে সুসম্মান দেওয়া এবং তাদেরকে তাদের অধিকারগুলি সরকারের পক্ষ থেকে প্রদান করার ক্ষেত্রে এবং নারীদের সচেতনমূলক সেটা সহযোগিতা আমরা অবশ্যই সরকারের পক্ষ থেকে আমরা দিয়ে থাকি এবং আগামী দিনেও তাদের যাতে সুরক্ষিত থাকে এবং নারী নির্যাতন হাত থেকে যাতে তারা বেঁচে থাকতে পারে এবং তাদের অধিকার যাতে পেতে পারে, তার ক্ষেত্রে অবশ্যই সরকার, অবভিয়াসলি আমাদের মহিলাদের উপর আমাদের সরকার নজরদারি রেখেছে এবং সরকার সহযোগিতা দিচ্ছে তাদেরকে। আগামী দিনে তারা যাতে অর্থনৈতিক শক্তিশালী এবং আত্মনির্ভর এবং অপরদিকে আরেকটা বিষয় যে বালিকা মঞ্চ তৈরি করা হয়েছে বাল্য বিবাহ সেটাকে বন্ধ করার জন্য এবং সেটাকেও আমরা সচেতনভাবে আমরা আমাদের জেলাতে বিভিন্ন সময়ে আমরা সেগুলি প্রোগ্রাম করে থাকি। তাই আগামী দিনে আমাদের নারী, এই রাজ্যের নারী মানে আমাদের দেশের নারী, নারী শক্তি মানে দেশের মাতৃশক্তি। তাই মাতৃশক্তিকে আমরা মজবুত করার ক্ষেত্রে সরকার অবশ্যই পাশে রয়েছে এবং আগামী দিনে থাকবে। সেটাই আজকে মূল বিষয়বস্তু নিয়ে আলোচনা হবে। Bike tei Bolero malkhung thutaijagwi markhe sak dukhu mankha Tiprasa sikla khoroksa. Patimung patikha Athrabwla lahar kotoro. Bike tei Bolero malkhung thutaijagwi sak dukhu mankha Tiprasa sikla, patimung patikha Athrabwla laharo. Koktwma saimankha RS20 bike tei Bolero pickup malkhung bai thutaijagwi sak dukhu mankha markhe Tiprasa sikla. Mung bini Johana Molsom, kami bini Gongrai kamio. Sak dukhu manai Tiprasa sikla Johana Molsomno puila bwkhago Athrabwla PHC center o twlang thangjakmani. Phiya bini halok hamya nugwi bono taisa Gomoti Hangkor Tepania Sakamnogo refer khlaijakha. Tabuk Tepania Sakamnogo saklaijagwi tongo Tiprasa sikla Johana Molsom. Atumo accident o chang? Airhui ka nung te Gongrai kun ta Johana Angti, apor ni ito pa, airhui, ito pa, sapa, Johana. Engka damo accident o chang? Tun ha Athrabwla bema, khur kar kan gan arsuk ta. Aha asik ni khom ha Bolero pickup o chang srat gori. Atak ha Arman selap khai mak asik kelengan orot bal selap khai mi na. Bolero gari le ngkhing. Bolero gari le. Atun kakan mo ngdep ta ha mani ara. Atun air hui kan ha tangwal mai ha atu kaso ngan ha gari le ngan. Pathar Block Hospital kan ha admit wa thuwang. Atun jora a guardian ngai hong tamo. Ril ta chang ta lahong tung mangai atun. A condition khanin, ma'am, bom hai patient sok phaka o hospital o? Tabuk patient sok phaimani hwnkhe to road accident hwnwi to phaijak kha. Bo semi mane unconscious leng yakho. Kisa le tongo hai phano doctor to diagnose khai kha trauma head, face tei leg rogo nukha ta chwng kisa rok dressing rok khailai ha. Haphano rekha rwjago. Hwnkhe bo jaga o accident wngmani? O Gongrai lama si khna bwrang ba. Tam bai thutai mani sai man? Aswk le ang details si siliya, bo samaya. Hwnkhe tam accident wngmani bo, omo gari bai de na bike bai? Bo khe bike chaloknai khe. Boni bumung tamo? Patient ni bumung ha, Jona Molsom, 24 years to. Boni para khe? Gongrai. Gongrai ni na? Ma'am, nini sinimung kisa? Ani bumung khe Dina Jamatia. Aroni nurse na? Oro nursing staff. Hambai, hambai. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। 16,700 rangni yaba tablet bai romjakha yaktun khlainai Kamrul Hasan. Kephek manwi yaktun khlainai romjagukha tei khoroksa. Sunamura thanani bising khopjaknai Sunamura amchaio romjakha kephek yaktun khlainai Kamrul Hasan, buphani mung Jamal Huk, kami bini Sunamura o. 16,700 yaba tablet bai romjakha kephek yaktun khlainai Kamrul Hasan. কার বাড়িতে আনছে? বাড়ির পাশেতে? কার এডি মাল? হ্যাঁ? তাহলে মাল গেছে তো তোরা পাইছে? তুই মালটা কি পড়া দিতে আসলি? বাথরুমে গেছে, রাতে কইছি, দুবার গেছে, মাল আছে। হ্যাঁ, কারেন্ট ফোন করছে? কারেন্ট ফোন করছে। তুই কি মালটি পাচার করস? সাহেব একটা কয় ইনকাম হচ্ছে, মাল পাইছে, মাল আইছে। এদিকে মাল আইছে। এই মাল একটা মাল আমার বাড়িতে নিয়েছে, এরকম তোর কাছে মাল আইছে নাকি? তারে দেখছি নাকি না। লাস্টে তাকে বাড়ি বেড়াতে থাকে, সেখানে বাড়িতে মাল করে দিয়েছে। এখান থেকে আনছি। Fire service tei police constable ni wngkhari sal sni ni bisingo saklainani sanmung tisawi deputation yapharkha bekar sikla siklirok. 2022 bisini fire service tei police constable sebokni bagwi interview naharjakmani sal kwdwkma kawi tongkha. Phiya tabukbo sebok naharjakyakho, tabukbo sebok rwjakyakho. Aboni bagwi tini srang salo interview rwnairok bekar sikla siklirok kurum kuthumwi borokni sanmung sanwi deputation yapharna bagwi kuthumlaikha Umakanto Rwngnokni bwskango tei himbotok rally khlailaikha. Himbotok rally khlaiwi borokni khadumani kok sai khna rwkha. Borok saka dati khlaiwi borokni merit list mung ongkhorna wngthung tei sal sni ni bisingo result eba wngkhari saklaina wngthung hwnwi sanmung tisaka 2022 bisini fire service tei police constable ni sebokni bagwi interview rwphainai bekar sikla siklirok. Phaimani wngkha chwng police candidate ni oro merit list ni bagwi phaio. Tamo hinkhe chwng 2024 bisio chwngno viva naharjago, hwnkhe aboni pore o chini kuno update maya kho, chwng naio je chini merit list jati jati koyek din bising, 7 din ni bising rogo no chwngno complete khai rwnani wngthung, aboni bagwi chwng oro phaio. Tamo hinkhe kwbangma bisi 3 bosor wngwi thangkha je chini Tripura Police ni payment khaijakmani je chini physical naharjakha tei writing exam wngkha tei chini viva complete wngkha. Viva complete wngmani pore o chwng tabuk jodi kuno chini update maya kho hwnkhe chwng o jaga chwng chairman sir bai malaina phaio headquarter o, tang khe chini o recruitment tongmani dati dati no complete khainani bagwi hwnkhe tini chwng sir bai malaini chwngno je sao o jaga sir chwng phainai police ni candidate wngwi phainai oro chwngno sao je bisingo thangwi chwngno bisingo thangwi char pach jona thangwi kok sai mano hinwi sao, tangwi hwnkhe o jaga khe chwng himwi dol dol thang manglak ayango. Hwnkhe sir chwng chwngno permission rwkha je chwng char jona bisingo habwi chairman sir bai malainani bagwi. Hwnkhe chwng tabuk thangnai bwskango, omoni pore o tamo chwng sir bai kok sanai. Hwnkhe chwng sir bai omoni kok sanai, merit list jati jati chwngno rwnani wngthung, tei complete jati no khaijakna wngthung. Kainwi sanmung sanwi srang salo Shiksha Bhavan-o phaiwi deputation yapharkha director no AIDYO. Kainwi sanmungno bwskango toniwi Rwng Bhavan-ni daipani thani deputation lekha AIDYO. STGT pass wngjakrokno dakti dakti sebok rwnani tei rwng bedego achukthai bukcha tongmarokno dakti dakti supunani sanmung nong tei tini deputation rwlaikha AIDYO. Koktwma bwskango bathani adong saka, chwng nai tongo haste hapang samung manya sikla siklirokno sebok riya. Juda juda amchukgo pass wngwi tongphano phiyaba sebok twlangya. Aswk simiya kwtal khlaiwi job tlangnani eba sebok tlangnani bagwibo mungsa yapri naharya. Rwng bedego khoroksara thamra 23 rwngthwngnairok norjakmani ulo tabuk rwngnogo belaino rwngni sep belaino tabuk mwnago. Bisi brumno rwngsrwngnirok kwbangma drop out wngwi tongo. Obo hai kheno haphangno kok sijak kha. এসটি জিটি উত্তীর্ণ সকল বেকারদের অবিলম্বে নিয়োগ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। এসটি জিটি উত্তীর্ণ সকল বেকারদের অবিলম্বে নিয়োগ করতে হবে। All India DYO জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। এসটি জিটি সহ শিক্ষা দপ্তরের সকল শূন্য পদ অবিলম্বে পূরণ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। এসটি জিটি সহ চলছেই চলবে। নইলে আন্দোলন চলছে, চলবে। চলছেই চলবে। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ। উদ্বেগের সহিত লক্ষ্য করছি যে রাজ্যে বর্তমান সরকার বেকারদের কর্মসংস্থানের ব্যবস্থা নিয়ে একেবারে উদাসীন। রাজ্যে এই জোট সরকার 7 বছর হয়ে গেল রাজ্যে প্রতিষ্ঠিত হলো। প্রথমে প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল যে বছরে 50,000 চাকরি হবে। এই 7 বছরে তাহলে 3,50,000 চাকরি হওয়ার কথা, কিন্তু বিধানসভায় যেটা আসলো সে থেকে আমরা দেখতে পেলাম যে 56,000 এর মধ্যেই অবসরে গেছেন, আর এই 7 বছরে 16,091 জনের চাকরি হয়েছে। আজকে আপনারা দেখেছেন দীর্ঘদিন ধরে এসটিজিটি পাশ করা, 2022-এ পাশ করা 230 জন বেকার চাকরির জন্য হন্য হয়ে ঘুরছে এবং মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী যিনি শিক্ষার দায়িত্বে আছেন, শিক্ষামন্ত্রী হিসেবে কাজ করছেন, ওনার সাথে অনেকবার দেখা করার চেষ্টা করেছেন। কিছুদিন আগেও ওনারা দেখা করার জন্য চেষ্টা করেছেন, কিন্তু ওনার যাওয়ার আগেই ওনার কর্তব্যরত পুলিশ ওদেরকে অ্যারেস্ট করে। ফলে আমরা All India Democratic Youth Organization এই রাজ্যে যে বেকারদের কর্মসংস্থানের কোনো ব্যবস্থা সরকার করছে না এবং এই যে এসটিজিটি পাশ করা যে 230 জন বেকার, এদেরকে অবিলম্বে চাকরিতে নিয়োগ করা, তার পাশাপাশি প্রত্যেক বছরই এসটিজিটি এবং এসটিপিজিটি যে পরীক্ষা ব্যবস্থা, চাকরি নিয়োগের যে পরীক্ষা ব্যবস্থা, এটা পুনরায় চালু করা এবং শিক্ষা দপ্তরের যে শিক্ষা এবং অশিক্ষণ কর্মীরা যে শূন্যপদগুলো আছে, এই শূন্যপদগুলো অবিলম্বে দাবি রাখা, এই দাবিগুলো আমরা বর্তমান রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী এবং শিক্ষামন্ত্রী যিনি আছেন, ওনার কাছে আবেদন রাখছি এবং পাশাপাশি আমরা স্কুলের কাছে যে ডাইরেক্টর আছেন, ওনার কাছে এই বিষয়ে আজকে স্মারকলিপি দেবো। আপনার পরিচয়টা? আমি all India DYO রাজ্য সভাপতি কমরেড ভবতোষ দে। Tinini bagwi Kokborok koktwma musukno, ulni koktwma saimanna bagwi choyakari naitongdi Swrangchati, hambai.